19987605 gol. Iyâ, Salèmpang Potè menang. Nomor 6 tanpa nama, sapanèka Kais Nurrahman Ambunten Sumenep. Samangkèn nomor 4 amoso nomor 10 sareng nomor 11. Nomor 4 Joko Sakti ghâbây empat Bejo. Bâdâ mungkin bâdâ Salèmpang Lora. Amoso nomor 10 Bejo Gunakal. Ghâbây Haji Aulia Rahman Torjun Sampang. Bâdâ mungkin Salèmpang Seleng. Sareng nomor 11, Ratnadi ghâbây Sri Wahyuningsih Pamekasan, bâdâ mungkin nomor Salèmpang Potè. Siapaghi mungkin nomor 14. Tiga, dua, satu. 987605, Bapak Ibu. Oh, Bapak. Oh, susu dekat. Hati-hati dalam sini. Iyâ, Salèmpang Seleng menang. Nomor 10 Bejo Gunakal, ghâbây Haji Aulia Rahman Torjun Sampang. Samangkèn nomor 14, nomor 15, sareng nomor 14. Nomor 14 Bintang Saudara, ghâbây nomor Pamekasan, bâdâ mungkin bâdâ Salèmpang Lora. Amoso sareng nomor 15 Sajam, ghâbây Sinar Kopi Pamekasan, bâdâ mungkin Salèmpang Seleng, sareng nomor 14 Ronggo Sejagat, ghâbây Tarik Lajin Bangkalan. Bâdâ mungkin nomor Salèmpang Potè. 8765, Islauddin. Iyâ, Salèmpang Lora sè menang. Nomor 14 Bintang Saudara ghâbây Munir Pamekasan. Nomor 19 Dalar Dâlem ghâbây Kades Bulungan Pamekasan, bâdâ mungkin bâdâ Salèmpang Lora, amoso nomor 21 Arya Cakra, ghâbây Haji Muhammad Wahid, bâdâ mungkin bâdâ Salèmpang Celeng, sareng nomor 21 Kalajengking ghâbây Encang Sumenep, bâdâ mungkin nomor Salèmpang Potè. 987605, gol. Iyâ, Salèmpang Potè sè menang. Nomor 23 Kalajengking ghâbây Encang Sumenep. 26 ghâbây, karena nomor 24 kosong. Nomor 26 Sudirman Sulap ghâbây Bapak Hartono, bâdâ mungkin bâdâ Salèmpang Potè. Lora. Ada yang ke sini lagi, sekali lagi, di nomor 29, nomor 32, 32, tiga. Nomor 29, Janda Menawan, ghâbây Nabila, nomor 22, Maradona, ghâbây Haji Sukron. Andika siapaghi, di dua terima. Nomor 26, polè karo tadâ'. Operator, ayo, speaker along ke ruangnya. Iya, Selempang Merah, sebentar, 24. 24, Chandra Menawan. Ketua Bima, Ketua Bima, Selempang Merah. Absen nomor 32, Maradona, Ketua Sukron, Ketua Bima, Selempang Putih. Sebagai biduan. Iya, Selempang Putih sè menang. Nomor 32, Maradona, Ketua Haji Sukron. Semakin nomor 32, Haji nomor 35, nomor 33, Bang Angka Tapet, Ketua Mas Komar. Sampang, Ketua Mungkin Bola, Selempang Merah. Amoso nomor 35, Janur Kuning, Ketua Rehan Tani, Ketua Mungkin Timur, Selempang Putih. Tuh. Iya, Selempang Putih sè menang. Nomor 35, Jani Ketua Kades Toko Bangkalan, Ketua Mungkin Bola, Selempang Merah. Amoso nomor 39, Bintang Boneka 1, Ketua Tasya Pamekasan, Ketua Mungkin Timur, Selempang Putih. Sebagai bintang, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Sekali. Tuh. Meragukan. Lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, tuh. Ayo, Selempang Merah sè menang. Nomor 47, Kalajengking, Kabupaten Sumenep. Sebagai nomor 52. Nomor 43, Raja Rawa Rontek, Kabupaten Raja Oleng. Pada mungkin pada Selempang Merah. Ada nomor 49. Pelkate Wajong, Kabupaten Nasim Terjun. Pada mungkin tengah Selempang Celeng, sareng nomor 52, Cakra Birawa. Kabupaten Kades Ketapang Laok, Sampang, pada mungkin nomor Selempang Putih. Sebagai tiga nomor 53, 56, 57. Panggilan terlalu untuk persiapan. Full. Iya, Selempang Putih sè menang. Nomor 52, Cakra Birawa. Kabupaten Kades Ketapang Laok, Sampang. Nomor 53, Tom and Jerry, pada mungkin pada Selempang Merah. Tom and Jerry, Pak. Amoso nomor 56, Keribu Muda, Kabupaten Haji Rogis, pada mungkin tengah Selempang Celeng, sareng nomor 57, Harimau Muda, Kabupaten Iqbal. Magentenan, pada mungkin timur Selempang Putih. Iya, Selempang. M. Ferry, Haji Saiful Ferry, Pangèraman Sabang. 61, nomor 63. Nomor 61, Joko Sakti, Keturunan Bogel, Bulungan, Pamekasan, bâdâ Mongking Bara Salèmpang Mèra. Amoso nomor 61, Bilis Marda, Ghâdhuna Gus, Bapak Iqbal, Pamekasan, bâdâ Mongking Tengah Salèmpang Celleng, sareng nomor 63, Korban Perasaan. Ghâdhuna Kades Bangar Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor Salèmpang Potè. Ada katrè kerap mangkèn, Pak. Mungkin demi mungkin Allah Ta'ala saja macangkèn itu, Pak. Hitam depan ya itu. Hitam di depan. Iyâ, Salèmpang Celleng sè mennang. Nomor 61, Joko Sakti. Nomor 61, Bilis Marda. Nomor 68. Nomor 66, Bintang Muda Tiga, Ghâdhuna Budi, bâdâ Mongking Bara Salèmpang Mèra. Amoso nomor 68, masih belum dilepas. Naga Mas Junior, Ghâdhuna Kades Kopi Pamekasan, bâdâ Mongking Bara Salèmpang Potè. Sebagai bingkingan nomor 71, Kuda Terbang amoso tanpa nama Jojon. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ayo, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 66, Bintang Muda Tiga, Ghâdhuna Budi Pamekasan. Sebagian nomor 70, musuh nomor 70. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 71 tanpa nama, Ghâdhuna Jojon. Sebagian nomor 71, nomor 73, Bos Muda, Ghâdhuna Rehan Ampet Pamekasan. Bâdâ Mongking Bara Salèmpang Mèra, amoso nomor 75 tembak langsung, bâdâ Mongking Tengah Salèmpang Celleng, sareng nomor 43 Janda Ketel. Ghâdhuna Zainal Abidin, bâdâ Mongking Tèmor Salèmpang Potè. Sebagai bingkingan nomor 30. Awas. Awas. Depan, depan ya. Iya. Depan, depan. Ya, di sana, putih depan ini. Putih depan. Ayo, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 73, Bos Muda, Ghâdhuna Rehan Ampet. Musuh nomor 82, juga nomor 84. Nomor 80, Jalur Gaza, Ghâdhuna Haji Suwandi, bâdâ Mongking Bara Salèmpang Mèra, amoso nomor 82, Mata Malaikat, Ghâdhuna Ima Ampet Pamekasan, bâdâ Mongking Tengah Salèmpang Celleng, sareng 84, Putra Ronggo Dua. Ghâdhuna Mesir Perdana, Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor Salèmpang Potè. Awas posisi gerabak. Aduh, gerabak. Oke. Itu depan ya. Ada potè kan ya? Potè ya? Ayo ya. Celleng. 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 Celleng ke bawah, Pak. Celleng sè mennang. Berarti nomor berapa? 82. Mata Malaikat, Ghâdhuna Ima Ampet Pamekasan. Mut, sama ke bawah ya, Mut. Tahu apa, Mut? Mut. Nomor 86. Tiga Bintang, Ghâdhuna Krisna Pamekasan, bâdâ Mongking Bara Salèmpang Mèra, amoso nomor 83, tanpa nama, Ghâdhuna Ibrahim Lada, bâdâ Mongking Tengah Salèmpang Celleng, sareng nomor 89, Babi Alien, Ghâdhuna Indra Bustami, bâdâ Mongking Laa Tèmor Salèmpang Potè. Belum kiri. Belum kiri. Iyâ, Salembang Kota Songennang, nomor 39, Bobi Alian Kaduna Indra Bustami.